Ya pehovelo nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli wunamambova Alex Johannes. Ya nena pomutwe ke tu twikile netukulwa letu etitatu okudja mokambo oko Odililo yeenghombo deemwamalanga doshiunda shaKakuva yaMwoongeli. Hano odililo yeenghombo deemwamalanga doshiunda yaKakuva yaMwoongeli. Onde lineekela etukulwa lotete etivali aishe owa endela pamwe nomufimanekwa. Ya natu ye netukulwa letu etitatu. Onguloshi yefiku olo, Heisha okwa ufana omakanda aeshe kolupale lokehale opo tuu va kundafane. Eshi omakanda aeshe a ongala nawa omunyeumbo okwa hovela ta ti, Nye ndaluka amushe omwa tokelwa nawa. Ai valumenhu vakwetu, omwa didilika ngoo kutya ohatu yolweni kounyuni aushe ou? Hano eshi hatu ende ashike hatu undula eengobe mbali omanga omaumbo eni e unda? Ovanhu nande iha popi pufye, konima yomaxwa oko ofye taa popi. Taku ti eumbo li hadi omalume ndele kae kae na ngoo nande oyo ongobe imwe ile nye otamu ti ngahelipi? Ndahepela elume ngaho limwe loovene hanga li kale makula aHeishi. Hano lo ola nyamukula tali ti, Aai inashi wapa nande nande. Nokuli ngaashi ame okwali nda ninga omafiku hai nangala ashike eendjodi. Hano ndi li vati koshimolo neehove. Hano ame inandi panda nande okukala tuhena oimuna nande twali ngoo twiina shili. Ouli mondjila. Hano apa onde mu ifana ashike ndi mu lombwele kutya mongula yanakwasha otu na okukwata omauta etu pomakati. Ndee hatu ningineni pOndonga opo. Opu na eumbo loshinyeumbo shepata lOvakwanangobe. Ndee shimwe nda hala okutya osheshi ashike kutya oshiunda ohatu ka fiya sha edila. Kutya nee otashi pula shike. Osho Heisha a popya ngaho nelaka lomufindo. Omumati umwe Nyandi ta nyamukula ta ti, Ediladilo olo oliwa mukulunhu. Ndishi omunyeumbo to popi ndishi oye ou tuu Haitamba yeexwiki wOmundonga ou he liula kutya eengobe vati okwa fa edi fola komuti. Nokuli ngaashi mafiku aa onda mona owila weenghwandabi doshiunda shaye vati shaashi oda dja koshimolo. Oi, aye oku na eengobe lelalela kuli eengobe odo nee mbela anyama. Ngee hatu popi Ovakwanangobe nena oushi nale kutya ohatu popi Haitamba yeexwiki oo kapu na vali omunhu e li ombululu oyo e na eenghwandabi e mu dule. Hano mongula yanakwasha otu neni okufikameni ndele ou to ka kala nokamwenyo kanyoko kala ushi kutya oku twa finda okoita ndele kashi fi koudano. Hano oko tuu to ka fyaala oko. Osho natango eshi a nyamukula. Konima okwa twikila ta ti, Ove Nepalu nye nashi didilikeni hano ta ulike oilume ngaho ivali oyo opo tai kopola nota ti, Nye oku hatu i itamu i ko, ashike paife ngaha omu na okufikama opo ngaho nena mu ka nangale pendobe lanima ou waXixwameni, hano mu ka nangalele oifitukuti. Oonakalambaka Haitengi yaShiweda ova piluka, shaashi onda mona ngaho oshikoti sha kambakana ombinga inya. Hano omu na oku ke va nangela nye mu ete omukopwingo meumbo, shaashi onyoko ondi udite tuu ta ngungutula omukaya. Mongula shimha mwa di oko, tamu kandula eengobe. Shi didilikeni, ta nyamukula Takeme hano ta ti, pondobe opo opawa okunangela shili, ashike shimha wa i po ndee to hangwa po komushamane Shixwameni, nena ito ke shi hokolola nateta. Okwe tu lombwela kutya vati ina mona po vali omunhu nandenande. Oye ashike ta kala ta nangele po. Ekanda limwe tali nyamukula hano tali koleke ngaho elaka lamukwao tali ti, Oifitukuti oya tanauka nawa shili, ashike Shixwameni ina halela po vali ovanhu opo. Ame onda ile po omafiku enya a dja ko, okwa li ngaho nokuli noxo efimbo lomutenya, ndee eshi nda hangele po osha manene nge omate. Nokuli ngaashi efiku limwe omunhu oto dulu okukala u wete to ti owa mona nande onghoshi ye uya pondobe ndele nani omunhu wa mona oshixwameni ashike. Hano pediva opo kapu fi ngaho nee vali papu vali. Ye oho ke mu dimbuluka ashike nale ngeenge a finda momeva shaashi oha shuna kolupe laye lounhu. Konima okwa koima okwa fa hano koima kwa fa kuwa oku ka nangela shapu okondobe yomusheshe pwinya ashike nee oifitukwinya ohai ende komalufe lela. Eisho okwa kala a mwena manga ndele ta nyamukula ta ti, Shixwameni ta ti poima inapu. Hamba Shixwameni ota lunduka ou? Ondobe yaye ondobe oyaye oyo ile omeva oo e li mo oye a xuxwila mo? Teelela ondina oku mu mona ye eshi fele okalambo osho. Taleni, ava nda lombwelwa indeni nda lombwela indeni ashike ame ondili konima yeni. Shixwameni oku na okumona nge. Oi, ndee Shixwameni nee okwati oshilongo sha kanifa Nghikeuka vati opuwo kashi na vali ovalumenhu shaashi oye ashike omunhu kwali ha tila poixwa apa vati. Ngaashi mafiku aa osho kwali ta popi kekululo lokaana kaNamupa wokOoshefi. Hano te litange tati aame ike womaxuvi ta ongele womadila ta waneke. Oshilongo sha dja omukwamalanga poima pwa dja Nghikeuka. Ye oye kwali handi tila nena kapu na sha vali apa. Oshilongo nena ondina okushi xuxwila. Omukunda ouna okuninga ondobe yange yomaxu ndee nau taanya okunwa mo ina na djale ashike oshipando. Shaashi nashefinga ou ndili omutumba molupale laye ngeenge onde likolomono okuna okukwena. Nongeenge okwa ningi okanya omundilo nongeenge okwa ningi okanya omundilo ote u yuku po neenyala. Ame hai konghola monulo nondjongo ihai holekwa. Eenghambo hadi ende da lekwa tadi pula nakufya popyenge. Omwenyo ndi u kuna kule washixwa nandi dalelwa oikuni ve limangela kumwe lumwe va fudikwa mombila imwe. Osho Nghihangwa naye a ya mo ta hokolola elitango eli. Shimbweli eshi ina nyamukula nande nande shaashi omaxulilo okwali ngaho emu denga okudja komutwe fiyo okeemadi. Heeno, odala okwali lela ya yalala onga omunhu a lika koshihaladi. Okwa fikama ashike nokulombwela ovamati opo vaye komatelo ye teva lombwele kutya okuli konima yavo. Nghina eshi hai ningwa kuXixwameni nande nande nonande ndishi lela kutya opuna ou ndina ondina oupundikanifa olwoodi. Xixwameni otandi mu shuna monima shihapu. Hano shapo naye okuna okushikula xe mombila. Ina ninga epuko shaashi kapuna ou teke mu hanauna mo mwaame nande nande. Osho Haisheenda te lipopile a finda keenduda daye. Ye teke lilongekida oku ka shikula ovamati ava va finda kondobe. Omakondobolo osho ngaho kwa li a ninga. Hano okwa li ngaho aya a ka nangele oifitu pondobe yaShidakwa. Kakele efiku eli Shixwameni kali nande e uya po, sho oshafa tuu eshi kutya inava dula okumona po nande osho oshifitukuti shimwe. Mutu pamwe ova ya ko kwa toka. Hano oifitukuti ove na okuhanga ya nwa nale. Ongula ngaho eshi onyofimawila tai eta eene, ye Haishino omona waNyikeuka naye meenhanga okwe liumba mo nale nokufikila ta djala nale oiti yaye. Haishi pokufikama okwa fa xe lela. Hano odala oya kufa ngaho okapunda ya pewa kuxe ndee tai ka homata. Ta djala natango omukonda nokukufa ngaho waye wanamuhongo ye pombuda te likupula ombalukutu nokukatuka a finda komitala dovamati noku va pendula. Valumenhu pendukeni tuyeni, onghanga ohayi yada ongula yo omutenya tai ka omba. Omakondobolo aeshe osho kwa li a ninga. Hano okwa fikama nokuli diva nokulikupula eembalukutu peembuda doikuti ndele tava katuka va finda mondonga omo. Kapu na okukashuna madi monima, hano nyenda opo e na okufyaala apa, osho Haisha a popya ngaho. Omufimanekwa Haisha okwa finda kolwoodi ta ka kondjela eengobe ngaha. Hano ngaho ota ka kondjela eengobe. Ya etukulwa letu etitatu opo la xulila po. Andi andi ku pe etukulwa letu etine okatendo kotete. Eshi nomakanda aye nghene va katuka ndele naashi etango tali hale okulya eemwengu, vo navo oveli nale moluvanda laHaitamba. Ava vomoHaitamba manga va kalela olupale vo ove udite oiwedi eshi ya pandeka, lo nefimbo eli eenghwandabi okwali da hovela okukwena ile okudimina. Oshikwashike shili koshigunda ongula i fike mpa? Osho Dala Haitamba e lipopila ngaho. Tai di ko ya finda koshuunda, oko ya hanga Haishi e lilyata nale okandodi, ta lombwele ovamati vaye, Valumenhu, omunhu umwe na ka yeulule ko itale eenhana, ningeni efimbo otali i. Haitamba okwa li a limbililwa, te ti, Yalumentu yakwetu, oyo ngaa tuu ombili hano mwa iteyela ngaa oigunda yandje? Haitamba ta pula. Fimbo eli eshi ina nyamukula hano ongaho tuu ehe udite ko. Hano ota lombwele ashike ovamati vaye eshi ve na okuninga. Tala nyandi, omakulupe oo nafyaale po, ningeni koima okwasha. Eishi ta lombwele natango ovamati, O, teti yalumentu yakwetu, one ngaa tandi pula, omwazi peni ano mwiteela ngaa oigunda yandje? Nomwa hala shike moigunda? O, tamu shingi oonkwandambi dhandje? Oyo ngaa ombili hano? Yalumentu, one te pula, nenge omwa hala kutya kamu udhite ndje hano? Eishi Fimbo okwa nyamukula ta ti, Eshi u wete osho ashike tashi ningwa. Ano eshi ngaho otashi ti eengobe edi ohandi i nado kOnangwena, oshi li nawa. O, te ti, yalumentu, ndjino dhino eembale diihaka, ongaye ndi uvife Haitamba, oikuti yopuutati waShiketi, ongaye namutumwa omvula omulilo, omwafa tuu muhe shii ndje nawa nani, omuna okumona omidhi hadi tema odha ligola, ondeya paethange, e, ngele inandi adha mwa za mo moigunda mono, nena tegeni owala, shi tandi uya ndi mu ulikile mpa Ano shi tandi ya ndi mu ulikile mpa tamu zi mwa mona kutya omuno omuli omoohambo dhaNehale mo. Eshi Haitamba a popya ngaha ye okwa li onghaku a finda meumbo. Okwa li unene ngaho e na oudjuu shaashi meumbo omulumenhu okwa hangwa mo ashike oye auke. Omakanda okwa hangwa oye a tuma kekango lomongwa. Nena oshili nandi ninge ngiini yo aalumentu mbeya oyendji yo oya homata. Handi uya shila ndi ye kumushiinda shandje pamwe ye ota kwathele ndje ngaho. Manga natango odala ei tai li onghaku, ye kunya Haishi novamati vaye etembu ove li kondeka. Hano tave di shingi lela oshimati, hano tava ningi ngaho oilonga yovanhu oyo tuu oyo ihai likolwa omatanga. Manga ngaho va pwila mo, hano va pwila mo ngaha odala aishe oya kufa omugongo wayo umwe ndele tai u umbu konima. Moshinemba shaKafuti Kundanwine, omoshikangwa shomona waMundingo Kotamene, oshikuti osho inashi kondwa, nau te shi piti nangwangwane, osho Aisha a popya ngaho. Ah, mboli anima ava ovanafangwa. Ashike nomunhu nda ninga efimbo ndihe na ongobe, neengobe di li koshikofela, odala natango tai twikile nokulipopila. Omufimanekwa, ote ku lombwela kutya ishi okwa ka nyeka eengobe ndee omupya unene womumati womulumenhu womundongo okwa hangwa mo ashike meumbo ye kaamati hangwa nee va tuma ko kekango lomongwa. Omumati okwa hangwa e va tuma kekango lomongwa paife ou iteshi dulu alume omakanda omeya omahapu. Iya, ano osho ngaho omufimanekwa, fyeni monena atu xulile nyaika apa. Moshikando tashi uya ohatu ya tu twikile netukulwa letu etitatu etine eli, fyee tu liudeni nawa. Iya, opo handi ti ashike ou wa hala ofull audio book yokambwaka ile wa hala osoft copy yokambwaka, dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa mona osoft copy yoye ngaho, owa mona ofull audio book yoye ngaho. Tangi tangi unene. Kaleni mwayambekwa vafimanekwa. Sho shi yamonafana omuti nomuti. Fyeni hatu ya tu tushileni eti etine oshikando tashi uya.